Na ureuëng tanyong, na ureuëng tanyong bak Imam Al-Ghazali, "Wahai Imam, kalau seandainya kita memakan satu makanan ataupun kita minum satu minuman, yang itu makanan dan minuman tidak ada jaminan halalnya, apa hukumnya?" Nyang phon ilée. Dan ka lheueh neupeugah lom, nyang ka u likot, óh watée geutanyoe le that pue makanan nyang tapajoh, gohlom teuntée mandum makanan nyang tanyoe pajoh nyan halal di sisi Allah. Seucara pandangan agama, seucara pandangan syariat, halalkah itu makanan yang kita makan? Bahkan meunyoe makanan lawét-lawét nyoe cit hana tatamong peugah pih. Makanan nyang ka le that alat peungawét, ka le that bahan macam-macam. Tangieng treuk keujadian lawét nyoe, aneuëk miet SD ka keunong darah mamèh. Gura. Biasa ureuëng keunong gula kon bak aneuëk miet SD. Keunong gula nyan ureuëng ka na 60 thon watée, 50 thon watée. Aneuëk miet nyang ukoran SD ka keujadian peunyakét kolesterol. Kiban cara idong kolesterol bak aneuëk miet? Pakon ék sampai kolesterol itu man? Hai kadang peue-peue lé ipajoh. Makanan ata nyang meukat-meukat lawét nyoe tu. Makanan ata nyang na lam plastik. Tateupeue putra bahan tani meukat, ka ituléh haleue jeuet tapajoh. Man kadang ituléh tok haleue, tapi i dalam hana haleue, kadang bahan-bahan peue lé iboh. Tanyoe hana geuyue pareksa trok keunan. Meunyoe tanyoe tabeuet ileumèe fiqah, hana geuyue pareksa trok bak pabrik. Nyoe dari peue ipeugét, oh dari cangguek, dari glang. Adakala nyoe na iboh, putra na ni na iboh sie tupèe. Adakala nyoe na iboh ati buya. Hana geuyue pareksa keunan. Ha, sabab lé geutanyoe tatinggai dalam nanggroe nyang na aturan. Mam nyang ipeungeut bagi urusan awak peungeut. Nyang desya, desya awak peungeut. Tapi keu geutanyoe nyang tukang pajoh teutap na efek. Ha, na ureuëng tanyong. Ha, na ureuëng tanyong bak Imam Al-Ghazali, "Wahai Imam, kalau seandainya kita memakan satu makanan ataupun kita minum satu minuman, yang itu makanan dan minuman tidak ada jaminan halalnya, apa hukumnya?" Kita tidak melihat dia mengambil makanan itu dari mana. Bahan yang dia jadikan sebagai makanan halal dan haram kita tidak tahu persis. Bolehkah kita makan? Wajibkah kita memeriksa dari mana asal itu makanan? Secara hukum syar'i dan hukum sufi, geutanyoe tidak diizinkan mencurigai kepada ureuëng laén. Na ureuëng bi makanan kepada geutanyoe. Meunyoe memang makanan nyan hi haleue, geutanyoe hana payah tatanyong. Ija ureuëng ibi mi goreng keu geutanyoe saboh bungkôh, ka lheueh ibloe, ka lheueh masak, ka lheueh ipeugét, ijak jok keu geutanyoe. Nyan hana geuyue pareksa. Nyoe putra mi goreng, dari peue ipeugét? Dari tupông. Tupông peue? Tupông gandom. Dub na iboh saboh mo, pat icok tupông. Hai ata ipeugét lé pabrik, pabrik nyan pat iduek? Pabrik nyan idéh Medan, jalan peue? Jalan Pulan. Kiban hi pabrik nyan ubit peue rayeuk? Pabrik rayeuk. Soe po i? Awak Cina, kafé peue Islam? Nyan hana reumpok pajoh sampai teungoh beungoh gohlom habéh peurtanyaan. Basi mi-mi gohlom reumpok pajoh. Óh lheueh nyan óh watée jeuet keu mi nyan pih kan langsong jeuet keu mi laju. Tupông phon. Dudoe ipeugét keu mi, pat ipeugét? Di keudè Jeunieb. Kiban cara ipeugét? Phon ilée giléng, ngon peue giléng? Ngon meusén, kon ngon alai. Ilôn biasa na kungieng-ngieng gampông ngon alai ya geutop-top. Kon, nyoe ngon meusén. Man kiban cara ipeugöt? Ipasoe dalam meusén. Óh lheueh nyan, pakon meukrek-krek lagèe nyoe? Hai ka iweng, maté ka iweng pakon jeuet meukrek-krek? Ka icang lé meusén. Man tileh icang lé meusén, jeuet tapajoh laju. Oh, hanjeuet. Kiban cit, payah reuboh. Lampue geureuboh, putra geuboh, poh padub geureuboh. Óh lheueh nyan dubna na geuboh ie, pat geucok ie, soe tukang reuboh, na geupakèk jilbab lé ureueng reuboh. Trok keunan masa tatanyong lé geutanyoe, nyan ka sakét geutanyoe. Nyan adak breueh nyang tanyoe pajoh pih han tajeuet pajoh barangkaho. Hana geuyue pareksa sampoe trok keunan, tapi lé geutanyoe geuyue hati-hati deungon makanan. Karena teugeutanyong lé ureueng bak Imam Al-Ghazali, adakah jeuet tapajoh peue han? Seucara huköm, meunyoe nyang jok nyan ureueng nyang tayakin bak jih na makanan haleue, keu masalah haleue ngon hana, nyoe tanyoe hana geuyue pareksa. Cuman, kalau seandainya makanan yang dia berikan kepada kita kon jaminan makanan nyan haleue, efek kepada geutanyoe ureueng pajoh, leumoh ingatan teuh bak taingat keu agama, geuhon tuboh tanyoe bak tapeubuet keu agama, dan kreueh até geutanyoe untuk tabeuzikir mengingat kepada Allah. Na ureueng ibi sie bui keu geutanyoe, hana tateupeue tanyoe nyan sie bui. Ka lheueh itagon ka masak, ka lheueh icroh, ka masak, ka beureh, ijok keu geutanyoe. Tapajoh geutanyoe, hana tateupeue nyan sie bui. Tapajoh ju. Na desya teuh? Hana. Dudoe tateupeue nyan sie bui. Na payah samak babah? Jak cok tanoh boh lam tima, jampu ngon ie, jak jieb samak pruet. Nyang ka tabeuet na geuyue samak pruet teuh? Hana. Tapi makanan nyan ka trok lam badan geutanyoe, makanan nyan ka na lam tuboh tanyoe. Watée ka trok lam tuboh, nyan ipruet jih hana jak piléh. Ha, bèk treuk nyoe Medan Jaya, Retno igiléng. Ha, nyoe sie manok ngon meusén Retno mah. Oh, lheueh nyan treuk ka trok buluka kuah tuhée. Ha, nyan ka ipiôh nyoe siat, ka igiléng pulaén lom. Ha. Nyan trok lam pruet, peue nyang na, asai jih igiléng, giléng mandum. Watée ka lheueh iceureuna, diolah lé maidah teuh, nyang seubahagian jeuet keupada kotoran, nyang seubahagian jeuet keupada darah, nyang óh watée jeuet keu darah tanyoe keuh meuwét-wét dalam tuboh. Meunyoe dalam tuboh geutanyoe le ata salah, nyan enggan sukarnya tanyoe untuk menerima kebenaran. Kok payah tateurimong haba beutôi. Bék ilée taneuk peubuet beubeutôi, tadeungoe beu-o teuh. Naseuhat han tatem teurimong. Na ureuëng jak naseuhat geutanyoe, hai lôb bak pikeran teuh. Beungéh teuh lôb. Maka itu bertanda dalam darah tanyoe mantong na nyang hana geugalak oleh Allah.